sibambe nyani le venkile lena and sitshayisa oqanisayo yabona la imali nyani xa siphuma nje kule complex bigqitha iveni oqala ileqa pha Okay. pha kulaa ndawo caba sebefonini yabona ngayo mna seyibethile no Sejikela nesekile ngiqamba yabona kuzwa kuthi ngoku Grootman ndine-attempt ziyi-4 and kweza attempt eziyana ngamamethi. Make sure that you subscribe on this channel. It helps a lot. Don't forget to watch the ads. Don't skip the ads, guys. It does something on YouTube too. And also like the video. If you like the video, it's gonna go to more suggestions kwezinye YouTube zabanye abantu. And also please comment what's your favorite episode or what do you see in this platform that you love. And also you can press the join button. You get the badge, you get exclusive content and also members only content. Uzwakala nganeno yangoba ufuna ukuphoswa yilento uzikuphathela okuhle kodwa ngena Ekuse mocha ke kanjani masikhawuleze sithi ke ngavamile ke sithi molweni kodwa ke ngansokothileyo sithi bhotani ke mawethu ke phinde yakhona ke new episode kulomzi ke we New Wave podcast isekwandima ndiyangandawo la izokanga nomqadi ungcino ujolo umphankomo lamhlaba ngapha le Defrek lanza semgqukhwebe pha isendimi ndichoqo niyeke lo we silapha ke bafo bethu kodwa ke namhlanje andiyami ndedwa ndiyama no Ta Eco otherwise Ta Eco kanjani bra Moja kanjani futhi? Kuseshapho Grootman man wamkelekile kulomzi wethu apha iNew Wave podcast man Grootman nami kanithathe buderi man ngota Eco uTA Eco ngubani esukaphi ekhulelaphi childhood yakhe uba khula kunjani kasi yonke la wini nasedladlini mocha Grootman Hayi. sure Okay wena lies of wethu ngu-Eco akhona lona sure yabo akhona bangani ngapha eBizana ya ngohlangu lo ngqashela umgawo yanibamba nalazi senemi kubangani okay lazo ndikhulele ngapha ya kamihlaba yaseBizana sikhulele pha buncinci bam nje ndikhulele phana ekutheni eGwambeni ke zihambe ndifunde phayana mos azange ndifune nofunda apha eKapa ndifunde pha so ufune nowamona lazo ke mna ke bengendatsho kuwe nizeza zaphuma esikolweni siphuma ngeveni yamarhatha yanibamba lazo esikolweni mojo like primary kanye high school hayi ke lazo masingabi seyitsalapho nje yami saphuma ngeveni yamarhatha qha yabona wena mfowethu okay kwenzeka apho wena sasifunda apha esikolweni wena nje yami 2001 okay manje into eyenzekayo apha nje basifunda apha wena lazo apha kuzocisha itime yami yabo apho ke manje kwaqala yonke lento yatshintsha khona impilo life zangibenhle nasedladleni yabona wena lazo sure waphela umntu ke manje ngena komnye life obugebenga yabona wena lazo sure so wonke lento isuka apha mina lazo anizizwe ezazangena kulo life obugebengu kuba kuthiwa mhlambi ndifuna utshaya drugs ukubona uba ndingene like ndi-desperate like ndinida yabo imali yabo qala kwami umosha wena lazo zabambe ibakery yabo qala nje kwami ubanjwa apho wena lazo saphuma nesikolo sasoya kwesibone lanto yasezilalini kuba kusuka isikolo kuyodlalwa kwesinye isikolo yabo qha masubheke majita akho mali uyayazi mos ufuna kube nemali xa usiya kweza ndawo like imali nje ezokuzonwabisa yabo majita apha sinamali sithini sokhulayo napha namajita wena lazo man yabo baye bafethu masibambeni ibakery man yabo okay sibambe ibakery anyasokhe lolani siyadibanisa lolani singamajita sibayi-4 yabona wena mfethu hayi nyani la way izophuma Friday thina sizoyenza lento ngoLwesithathu yabo hayi nyani ifika ibakery silinde imosi ibakery ihamba kushopheni siyazi ba xa seyiphaka kula shop leya seyinemali yanthola kanjani wena lazo okay siye pha hayi nyani sifike siyibambe uyibamba kwethu asibambi nangentshiza yabo
sibamba ngamaqondo. Yanibona abamba nala. Amaqondo imele. Ya amaqondo igoli. Igoli. Ya sibamba ngamaqondo. Ya sibambe grand apha si-survive sihambe. Yabo sikhathe nje ezokhathe wena la umuntu ashinda. Fika imini siphume nesigila lapha wena la izomfowethu. Sihambe siyekulanda hayi nyani ke senze zawethu show off amos kubone xa ni grand yabone nabantwana ezaweni. Saba sasijambise lapha wena la izomfowethu because yakakholeleka kuba man ezi khona nje into eziyenzileyo yabo. So yakokholeka pha Monday siyavuka siya esikolweni yabo. Sabuya mos Friday savuka Monday saya esikolweni. Yizithe Friday yapha ngebreak yokuqala wena la izo. Aphuma ibreak nje yokuqala. Xa sixa hayibo amapolisa. Iveni zazi 3 iveni zamapolisa. Awu cha ke kabi nani lana ba manje sizoba ubone uma xa uqala nokuba komba manje inoba zize nje apha esikolweni yapha. Yeah man xa ndiyophuma ndim futhi umuntu oqala ubanjwa ngaba bantu. Xa nisithi hayibo nabo principal wami namapolisa la kuzwa kum straight. Nangoku bezayo like angabi nani noma bayabantu abazobamba mina yabo. Yazifike nyani bambe nyani. Xa ngena evenini fakwe front yabo. So apha kuzoyiwaphi edladleni. Xa ngifake front apha. Uba zifake front ungena amaphuza. Bone yama naba nabanye ezinyo zani bayabanjwa ngapha nonhlanhla bayabanjwa yabo. Siyabanjwa ibufuya ingqondo hey. Kanene besenze into ethile yabo. Yesikhwele lapha la izosisuke ezindlini. Emakhayeni afike kuchaza emakhaya babenze kanje nakanje nakanje yabo. Yapha sihambe. Kwabe kuphuma kwami esigila ke oko lazo. Zange ngiphinde ndilibeke esigila. So nibanjwe ke ngabarhata. Ya sibanjwe ngabarhata sisiwe lenozini ke ngoku nalazo. Polepoli town kude noma kude selalini mos tsali ye town. Sifike phaya ngesicharge apha chargelwa le case yabo. Okay sivele hofu sivele court hayi phinde kuthiwa ayamisa ubone mos abalando becase bamama imini miss ona into yasesikolweni ngosayiphelile yabo. Make nibuyiselwe prison okanye siyiselwe police station. Siswe prison yabo. Nisi juveniles elaxesha. Ya sisi-juveniles ya sasebancinci. So siswe prison asivalelwe phana ihamba ixesha hayi sizoleno sizoxoxa case uxoxa case sileno sibethwe phana lazo sabethe 6 years phaya. Juveniles. Yeah. Neqala nogwethu. Yaqala ugweke mepho. Sabethwa phayana samoviswa sasiwa kwenye itronge ngapha elusikisiki. Sahlala khona but sahlala nje 3 years yabo. Uthi nibanjweni bangaphi kule way? Siba 4. 4 okay. Yeah. So manje na sizogqabuka apha ngo-2004 yabo soqhabuka apha ngo-2004. 2004 benibanjwa apha itime yami encinci itime yami. Okay wena ngizakuthatha siyapi siye eKapa yabo. Kwabe kuzofika kwami apha eCape Town ke ngokufika kwami apha eKapa 2004 apha sifika itime encinci yami enabalani becontract man isapha ezawe yabo. Sifike apha anyani ndizame apha sisebenza apha qha hayi man Ikufake contractini. Ya utaka boy pha. Sure. Shovitaka ntswempu. Wena imali nandibhatala day nandisenza 55 rand. Ngedarha okanye ke. Day. Okay sure. Day yeah. Yeah man bona ba man akho lani apha man. And ke ngoku andiphathekanga nakakuhle. Ubone ezawenqondo ya man engolani lo. Aba nje banisebenza khona ngitsotsi apha engutumelo yabo Msuthu yangapha ya namjita kulamacala ma Pretoria kodwa yeah. Apho utumelo manje uyachaya utumelo yabo. Qha ke mina ngela xesha ndandikawuzile wes iwheat. Yena uchaya drugs. Yeah uyachaya drugs. Manje endisana kwabanye belungu apha yabo. Hey apho kuyachaya mina ndipholele ngale wheat yami zange ndingene kwi-drug. Kusakumangamla chaya drugs. Yeah. Okay sazongena ekasi ke ngopmos ngokuya sasihlala kwapha kula contract pha eParklands yabo. Sihlala kwapha. Nomntana omncinci wakho nihlale khona. Hayi yena uselokishini yena. Cha ke ngothina abantu besandofika
sihlala phaa kula contract Okay. sihlala sibaninzi phaa ngigcwele namashangani yonke amasuthu zonke inhlanga Okweza vergays Yeah. zapha. Okay, Yeah, ndiyazibona. sihlala pha. So manje apha wena Liza mfowethu hayi ungene elokishini ufuna uba okay sigqibile la site ukuyokha manje ba ngoku sizahamba ke ngoku kuthiwa umuntu makazijongele indawo phi elokishini Sure. alifike elokishini eDanuni fike eDanuni yaba qala hayi malalani hleli ayikho right mala wele yanqoma ndithini ndenze kanjani hayi phele ngene emajideni ke manje ndingena esijimbeni hayi ke zihambile Lizo zihambile Lizo and not nje kancane and ke manje beningezizwe niyeza mina zero papekasi bona abantu bexoxa ifoni zezaziphumayo khumbula ke ngoku uzobanjwa kwami apha 2009 kudala ndakube ndibanjwa ne Okay, manje nje iziteka ziwi. yeah ngoku nizobanjwa into serious apha ngo-2009 okay khona ishop enkulu kweshop ezinkulu sasithathe phansi apha eTableview yabo thatha phansi la shop sasibathathu yabo qha ke manje khona nofinga abayi2 basibana kwapha okay wokhiwe lo lani banya sithatha phansi bahambe nyani sifike pha sibambe nyani le venkile lena and sichayisa okuqanisayo yabona la imali nyani yesigate phaya sithe xa sigate apha sigate uba sizaya kwenye complex kwalapha yabo Enizozirhontsha. ezizosirhontsha kuyo siya kwaChoose uhlala kwalapho kwaChoose yabo asifika phayana kube khona lo aChoose caba yena ubhizi nento zekhemi lamajita akhola kakhulu into zekhemi Sure. le tsotsi imsebenzayo ibhizi yamfonela ngakuba hey yizani yabo endibona ba nayo yayibale uba ifumana ihayo Iyazibalela uba abantu nifike izawushare. ya izawushiyeka yabo caba umjita nawe wayithembisa ngehayo ibhizi yamfonela ngapha yabo and ke thina akasixeleli lento bayalo mina nifonela kanje nakanje khange asixele kwasixela uba ukhona umuntu Uhamba nekwayindane. eyapha athi hayi makwanjeni siyame because thina sasizixela uba okay saphasa ke sifike siphole manje so hamba noba kusekuseni pha Sure. ya umjita bemengena uba hey hayi masambeni apha anyana njima oqhubayo hayi ngene etransini xa sizophuma xa siphuma nje kule complex bigqitha iveni oqala ileqa pha Okay. pha kulaa ndawo caba sebefonini xa sanophuma apha siphume sithe xa sizofika esekleni pha ibe isize iba sizothi esekleni beyisize enye iveni ngapha caba la veni leya ivele nje yasifela Akhange nithanda. ivele yasifela ubona yho yabona ngayo mina seyibethile no Sejikela nesekile. Sure. ngiqomba hayi yabona kuzwa ukuthi ngoku okay imichiza apha ilapha kwaChoose sesiyifake kubhaka yabo lapha kwaChoose nemali ilapha yabo and ke manje asikayazi noba into engakanani le Imali amacephe niwadibanise ebhekini apha lamacebo apha ebhekini nemali yonke iweyipha aChoose ithi ndithe bafondini abantu baze kuthi abaphumani nina ningenapha mosibala ndlela inehlathi yabo Okay. phumani ingenapha man baleke mina ndishiyeke apha zothi mina nazi mina like benibizile qha uba ndizonicosha apha hayi ezi zingavumi ezi yabo and yabona hayi seke lapha kufutshane ndiyaqonda Yena uthi masikhiphe nebag. ndithi masiphume nayo ndithi masiphume nale bag hayi ezi hayi azishaye ngophuma okay apha mandihambe isuke lena into yayenzayo yathatha ibag yabo yayijula ngefestire Sure. yabo ilahla wonke lamgodlo yonke lawe ipha ilahla pha savaya xa sihamba soyofika erobotini xa sifika erobotini irobot ekheli ivalile yabo khona neetrans ezingaphambili yho apha wena Lizo andiyazi noba ndaphuma kanjani etransini andiyazi but ngabona nje selileli phansi yabona sendisopha bonza kaka mos sasenzela phansi ntswempu Sazinidubula nonidubule.
hayi zazisidubula but zazingabethi iguthi man ukubona abalani qoma okay sasothuswa pha Okay. yabo because kubo yasejump bayaba sibabambile lapha okay apha sibanje siphume silaliswe phansi balani siqanqathwe ke hayi ke not nje kancane siqanqathwe yabo sibanje ke lazo sihambe sepoli sifike sicharge epoli wizo zonke zawezo chargers phine sihambe sepoint ke ngokapha eTukai apho umuntu trial khona lazo sizobethwa ke manje sizobethwa apha sibethwe ngo-2014 Nitrial from 2009. yeah sizobethwa ngo-2014 oko sitrial nje ya sabethwa ngo-2014 sabetha i-12 years and nalapho ngokuthiwa sabhekelwa kula 12 years sahlala sahamba ke okuhamba khomo ezitrongo zalapha wena la sibhandina yolonto so azophuma zazobhabuka ke manje sibhabuke ngo-20 lazo zange sibethwe ngolentoza ngo-2014 sabethwa ngo-2013 ne Okay. sazobhabuka ngo-2019 Okay. yeah sazobhabuka ngo-2019 ekugqabukeni kwethu umuntu waphinde fueri wakwabalayo yabo saphinde sabhizi Awugoqakelanga sisibu. yabo Ungena. yabo yaphinde wakhwela umuntu sengikhelela ke manje icephe ke manje banje licephe kulapho ke lazo naye ndazehla khona labheka no man ayingolife lona zange ndiyibethele ke leya isaki lento ndatriala nje ndaphuma ngoline bebheli emveni bandiphume ngoline bebheli le case yaphinde yachithwa yabona baphela beyichitha lapho ke lazo nabona khona bheka no man ayingoline lona man and ke manje nokhula mawuthi uyabheka ngapha unengcosi ziyakhula ngapha unobrother bakho like ongafuni uba banganyathela kule ndawo unyathele kuyo kuninzi la izokwenzekile mfowethu man Sure. kwenzekile bona into yorobha ndiyenze kakhulu nje yami Sure. and ke ngoku andizidli ngalando leya like andincanye uba mhlambi omnye umuntu Angabe ngenabisawini. namfethu ayingolife lo ayingolife lo analazo man So okay so Khacho before sibe siyangena phambili yabo. yeah Ndifuna siphinde sibuye umva kancinci manje wena Groot yabo. sure Pha kuwe edladleni yabo. yeah The first time uqala ukhwela yeah yabanjani situation ubanjiwe nguyaqala ubanjwe bayaqala uzithola naba hey banjiwe kunoba kwabanjani situation edladleni. kwaba bad kwakubi kakhulu wena lazo kwakubi nyani like Sure. oledi mosi oledi ndibanje lisazile nozila bone Ixesha ubanjwa lesazilile for the Yeah. time ne. every time yeah so kwakuye kwakubhetho kwangokho kulo ngakho nje inhlona lazo Sure. kwakuza wayengumuntu engaziyo nokuza yabo Bazokubona. nabazonibona because kaloku wayekweza kwezo ba sazilile so kwangekho kuhle impilo kwangekho kuhle lazo Sure. So okay, esibake ngoku sivaya sikhula uyabo? yeah Ni involve kuwezi ninzi. Anti mos xa uspinayo mos phila ubugebengu ba involve kuwezi intswembi wezidikayo sometimes uzibona ba nawe ezwezi yakunara. Sure. Akakube kube involve kwezazinto zeshiyana zamajitfu mase kuyaleqwana kuyathona mase kuhamba ubaleka ngoku uzihonje zange kube kweza situations nje ya. sibe kuzo kakhulu yani bekuzo kwezo izinto bone mhlambi nenziwe namajita wona lazo kuphele kungathi ngoku nihaye ne Okay. Nkosi nihayile ningamajita andiyazi man balanto isuka kanjani kuphele nje ningavani kubone bengathi wena shayene. ewe bakhona nawe bamhlambi umonelo wena xa usenza izinto yabo because imosi yamajita ebendiwaskimi bangamajita fumanise bamhlambi kwabo ku grand yabo yonke into qha yena wenza nje uba afuna impahla okanye mhlamba chaye into ezinjalo yabo Sure.
ngoku wena mhlawumbe xa ukwazi uba wenza into ethile mhlawumbe nozala wakho okanye kube khona nje ishiyane ezikhona mani uba wena ukwazi uyasela mhlawumbe siyathenga thina utywala buso apha wena uselisa utywala bunje yabo kube khona ishiyane ezibhedi nje ezimbi bo phela ushiyana namajita ushintsha amajita amanintsi ubone ya into ezinjalo la No, sure, hayi Ezinjalo, ndiyakuthola Groote man yabo. Okay, so njengoba nikwezwi zelawe zento zeshiyana nomntu wake wayithola ilishwa lento uba kuthiwa ublasiwe wena udutyuliwe or something like that? njani zange ndadutyulwa mna ngaphandle kohlatywa ndake ndahlatywa qha Kwiinto zeferhe. ya kwiinto zefreg but udutyula zange ke ndide ndidutyule hayi andiyazi le nto zapha kum egazini zange ndadibana naloo nto leyo Okay, sure. unalazi Okay, sure. So khandithathe ke Groote man. How it feels xa ukulaa situation into uba ngoku noba kuthiwa uva i-venue rhada yeah noba kuthiwa okanye uva amajita kudutyulwa nabaphandle. Uyanderstand? Ifilisa njani wena lawe uzazi uba lawe ingenzeka kuyakugobhola lawe yenzeka apha phandle. Ikuphilisa njani wena as a person ba elekubona ivenue rhada ubikho grand elekubona amajita ingathi ahlele emotweni khona la ikufilisa njani wena lawe? lazo leya ngenye yezinye into ezimbi lezo leya because awusoze uzive grand because kaloku uyayazi uba mhlawumbi xa usiva abantu mhlawumbi bayalwa apha phandle okanye worhata xa ungumntu onjeya uyakwazi nje ngokubona iveni namapolisa usuke ubaleke akwazi nangana Uba iza kuwe. awuyazi noba iza kuwe noba woyibona nje uqomba uvele ubaleke yabo so awufili kahle mani wena lazo mfowethu like awungumntu ohlala like free yabo Sure. awuhlali nje umhlalo nje kuzingqungquthekisa mani lawele yabo uyangqungqutheka like uyazaba nasendleleni ufuneka uhambe nje uyalaqaza ngapha mhlawumbi ngangumjita lo ushiyene nayo okanye ngaphi ngomaphuza ngapha yabo so awuphili nje kakuhle awuphili life of grand Sure. yabona So wena Grootman yam ndikuvile uba azange wena ufune nje uba uyiqala lento yakho ukuthi mhlambe kuba ufuna utshaya okanye ufuna uthini. sure So zange ufikelele kwixesha loba I think ndigrand ngoku mandiyehlehle ke ngoku. yeah okay ndafikelela phaa wena Grootman ngoku yabo ndafikelela apho because bengendasho ndathi ukhula ubone uba okay ngoku ndiyakhula ngoku and kunelathi yabona ilathi ezisemveni kwam ziyi-7 yabo and ke manje kwelathi eziyi-7 andithandi neyi-1 ngaze kuthiwa mhlawumbi inyathele apho ndinyathele khona yabo ndizama ngandlela zonke xa mhlawumbi sithi ifuna loo nyuku for into ezesikolo kanje yabo into endibaphoshela yona uba majita esikolweni ma andifuni neyi-1 ngaze kuthiwa mhlawumbi ayikabikho futhi and andifune neyi-1 ba ingaze ingene kwabalani bam Okay, imake Groote ke ndifuna nje ukubuza umbuzo senzenzela nomnye umuntu obukeleyo Yeah. ayibone lawe ba ifilisa njani lawe yabo. Mamela xa kunothiwa ngoku siyabuyisa umva ne yeah sibuyela ngela xesha ungazange wabe uyadibana nelife yobugebengu uyanthola kanjani zeziphi izinto oqonda ba wena uyazisola ngento ba ungakhange ube uyawenza zona ngeyiphi indlela oqonda ba yabona if nandithe ndathi mhlawumbi ke ndisendaweni ethile lolu hlobo nohlobo. okay lazo kulaa nto uba nasesigila kangekho sigila kakuhle yabona mna lazo uba mhlawumbi ndandinyamezele phaa kulaa contract because phaa yakwazi ufika ungidaka boy we-endaphe uyi-bricklayer so ke ngoku apho sowufumana ke manje imali noko egrand okwaziyo nokwenza izinto yabo so ya uba ndandinyamezele phaa okanye kwalaa nto leya ndandiyenzile kuqala kwam ubanjwa yabo because kwakukubaseleka nje okay ya ubaseleka izinto ezithile uba ndandingayenzanga laa nto mhlawumbi ndinyamezele kulaa life because ngoku oobrada bam aba bayakhona basipanayo ngoku nabo bakhulela kulaa mpilo yabo zange babanjwa zange bathini bona bashiya itayima abanye babe sebancinci abayana kakuhle itayima but ngoku bayazawusipana abanye sebesipana yabo
So like iyafuneka nje impilo uyinyamezele but ayisoze ihlale kunje yabo yatshintsha. But mnaba nandinyamezela mhlambi kwaphaya esigila mhlambi ngaba ngithethe enye into. Okay. Yabo. Make siye pha la eprison. Xa ufika phayana ke ngoku sowugwetywa ke ngoku uphatheke njani? Impilo yapha ibinjani? Yo, yabona pha Grootman. Okay, iTronga ayikho right, mos eTrongweni ungena nje. Akho grand nje imini eyi-1 eTrongweni. Ngoku xa sowuxelelwa wena Grootman inoba ngoku siyakugweba uzohlala iminyaka emingaka. Yo like iba ngathi mhlambi ubula uphila, yabo. Uvela ubone nje kwale ndawo ukuyo engathi mhlambi ufuthanisekile like yo awuzivi grand Grootman like yo. Genye nje into li feeling le. Xa uthiwa uyagwetywa uyayazi ba ngoku okay xa use trial uyazazi ba okay use trial mhlawumbe usengaphuma umlenze phakathi. yayibo usenophuma. Ngoku xa sekuthiwa ngoku lapha ngosigcinile ngoyo hayi ba yenye iwele Grootman yam. Ngaphakathi ke ngoku injani impilo kanjani ke ngempilo ngoku mhlambe in terms of uke wafumana mhlambe uke akusaqalayo wabhulishwa until wazoba right nini? Okay, into yaseTrongweni na Grootman mna kwangoku yandandibanjiwe kwaphaya Eastern Cape yabo. So into yaphayana ewe xa usafika usempatha obvious uyadibana nazo ezazinto. Uzoba ubhulishwe wenziswe izinto ezingekhoyo yabo. Idibana nazo ezazinto. But ke ngoku ndaye ndaqonda ba okay apha mandithathe inombolo apha. Ndazothatha inombolo. I think inombolo ndiyithathe 2003 yeah. Yathatha kwami inombolo 2003. So xa sewuthathe inombolo ke wena Grootman no kungatsho uthi ulife eTrongweni ugrand because yakwazi unxiba iwash akho mntu uzothatha iwash yakho, yakwazi unxiba inecklace, yakwazi unxiba amazazi abakho mntu uzozithatha. Xa uyimpatha ke awuzinxibi ezo zinto ezeTrongweni ngaphandle kuba ke mhlambi uyimpatha eyaziwayo mhlambi kuno Grootman nobaziwayo obhuti abaziwayo uyakwazi uba uthethelele okanye mhlambi uyaziwa kangaphandle uba uyasicofa yabo. Mhlambi uyasinda nje but nalapho uphilile impilo right. So linyanele uba ikhona impatho especial. Ikhona impatho especial ezikhona. Zikhona kakhulu and ziphethe eTrongweni. Ibe izimpatho. Ibe izimpatha. Ziphethe eTrongweni zinento yonke eTrongweni. Zimpatha ezi. Into yazo ingaphandle zaziwa ngaphandle uba okay le impatho ethile le iyasicofa ayenze inxiba everything ayenziwa ndiyaziwa le aba le ayiphathwa le uzawusuke ubethwe ngoku lapha eTrongweni wena kusuke kubethwe mhlawumbe kwifamily yakho nje ngokuchikimisa nje lampatha. So zikhona impatho ezinje yazi special ya. Okay, hayi sure. Khona. So njeme ugwetyiwe ke ngoku masithi uyagwetywa ke ngoku leminyaka i12. Yeah. Uyigwetywayo. So zeziphi izinto ezitshintshayo fumaniseka kuba obvious izinto zotshintsha ngaphandle azizuba the same. Yeah. Nalapha ngaphakathi izinto azizofana mos netrial. Now kwintambo ende mos ngoku. Yeah. Usemnqwazini wensimbi straight uyabo. So zeziphi izinto ezitshintsha umzekelo ngaphandle kanye nangaphakathi your people knowing that uba ngoku ugwetyiwe. You understand and now uyaziva ngoba mamela ndingena esigwebeni ngoku. You understand and ndizawuphila iminyaka emide emingaka. Kwenzeka ntoni ithini environment kubantu bakho bangaphandle plus nawe wena ulapha ngaphakathi? Yeah, kuyatshintsha wena lazo kakhulu. Like abantu bakho mhlambi xa sowuthathiwe wojulwa ngapha kude mhlambe emaplazini. Ngitronge kuyo. Yabo kunzima makabayokubona phayana. Kunzima noba ufumana izinto from kubo yabo. Itshintsha kanjalo xa useTrongweni. Ngaphandle kwicala lakho
mhlambi into zakho ziyamoshakala awusafiki kungolahlobo izinto zakho ubushiye ngalo yabo le pha yabo ngoqhusa nje yabo so akusekho nto kufuneka ngoku xa uphinda uphuma uphinde uqalele phansi uphinde ulungise yabo into obusoyenzile yabo iyachana lo kule 12 years soyihleli waphuma waphinda wangena inoba yintoni lento ikwenza uba ngoba noko i-12 years ininzi kunoba ukukhawuleza uphinde futhi ubuyele ndingasho wena Grootman ndithi okay kulaa minyaka ndandihleli phayana ndandokheka phayana yabo because ngoku ndizokhamandela okwesibini ndiphinde ndizophuma senzoziqala uba ke ngoku no ndiphume kwabalala khange ndihlale kakhulu ndihleli nje ixesha nencinci but ndarealize no man mandiphume apha kuzo zonke izinto ayingolayini lona yabo so uphendula umbuzo wakho na Grootman ndingathi ndatshintsha kwangokuya qha ngoku bese nje andiyazi uba ndingathi into ngathi umoya omdaka mhlawumbi yabo but ndingathi ndatshintsha ngokuya because ubanjwa nje kancane naphinde nale nto ndaphuma kwalapho ngondirealize khona mandiphume ngokwabalani ndi-grand ngoku and kuba unangoku ndi-grand yabona andiyani uba ndikuva wrong okanye ndifuna ukuva grand uthi wena waphuma kulaa minyaka emininzi ne yeah but apparently xa uphinda ubanjwa so uzixelele wena uba uphumile kuyo yonke laa life no andikazixeleli but ndandingatsho ndandinayo mani injongo ya uba okay ndiphuma qha xa ufika ngaphandle la uzofikele uba awunanto zijikile akho nto awunanto yorenta awunanto thini yabo so phinde uqomba awunasipani futhi and ke ngofuneka uhleli like benendawo yabo ucinga ube wena okay xa ndiphinde khona criminal record yabo xa ndiphinde ndithathela cephe ndiphinde ndingene around mhlawumbe ndizofumana loo nto ukuthi usahamba nalo cephe ukhamandele nalo yabo so yaba i-situation yaba izinto ezinjalo no ndiyakuva bhura so masikhabele ezibhalini uyaba Grootman ndifuna ukunithathe ngoku uba after ke ngoku uthathile yonke i-decision yabo waphume eGown wayithatha i-decision into yoba no man nditshintshile man mna ndisazishaye ngabalayini man because bayabhidisa and abakhulisi mos abalayini xa uthi songathi uyakhula uphinde ubuye umvi yoqalela ekuqaleni uyabo manje ndiqala phi ndiyoqhina phi zithini injongo zam yintoni endifuna uyenza enofaka uCrown enoniphilisa uya-understand intoni eyafika kuwe ekuqaleni uba xa ndiyeka ntimos xa ususa into funeka ufake into uyabo yintoni endinoyenziwa yintoni eyafika kuwe engqondweni uba what can I do ukuze ndibe ndiyakwazi uba ndiyasucceeda kule life ndifuna uyiphila yabona ke leya iwela ezoyifuna wena uthethe nawe wedwa yabo ungathiwa mhlawumbe loo nto le uzayidiscussa nomnye umntu okanye mhlawumbe uzixelele wena uba ngoku ndiyaphuma apha and njengoba ndiphuma apha funeka kube nento ozoyenza yabo uba ngoku okay ngoku ndicinga ngokuba ndiqala ibhizinesi ekanje yabo wenze loo business let's say mhlawumbe uyi-out mos mhlawumbe uthengisa ezo nkazo okanye mhlawumbe uqale nje something yabo so ndenza ngolo hlobo mna lazo yabona ndaziqalela nje iwe encinci yabo so ngolo hlobo yayikhula ngokukhula yabona wena lazo abalayini be-cosmetic yabamba kanje ya nje yami so ngoku so uzithengisela nje i-products wena ezi products ze-cosmetic toiletries and stuff ya nje okay no hayi no ndikuva kakuhle bhetera ke Grootman uyabo endikhe ndabona futhi uba ungathi ukhona napha kwi-content creating uqhuba kanjani phaya endabona ingathi abantu bayakuthanda and ukuze sibe kufumana nathi sidibene nawo ngabantu bakho abantu bakho bakufuna shushu ingqondo babhizi kube kanjani phaya okay no abalani uTikTok yabo weman phayana ndiyazithetha izinto endizithethayo ezinye ziphambene zazi into like uyasilalela uyabo
Cha man ngokuyubona bayama nabanye abantu angathi bayakuthanda apha yabo so like uqhubeke uyenzela yeah Sure. so ngoku sengizibona ndihlela apha ecaleni kwakho nje lazo ndingasho ndithi is because of into zo TikTok TikTok uzidlalela wena yabo yathola kanjani hayi sure. ngazibona sinendapha ndihlela apha ecaleni kwakho yeah Hayi sure but mina for me andifuni uba ngathi kwenze njani for him na yeah ndikubonile ndayijonga yonke into yakhe then I was like ndi-inspired ngalendlela ubomi bakho nawo uguqule ngayo Yeah. understand because asikho isigebengu esizi-exposayo Sure. understand the moment uzi-exposa yabo which is awukho mosekulando and you're just there on the playground abokudlala khona wonke umuntu Yeah. understand nawe uyazidlalela into zakho and akuva grand ndaqonda okay Grootman ne-grand understand man wena lazo lano leya yaqala ngaba like uthetha njengento zasetrongweni yabo sure yeah phayana ufumane nee-comment ezibhethi hey wena lu-28 bunantsiko etrongweni into ezinjalo sure but singazilande nozilandela ezazinto lo uthetha lana mhlawumbe yayenzeke kuye lalo leyo ayikho nalawo eba kuthiwe wena lazo etrongweni hayi ngama-28 atya abantu ubone yenzeka naphi na kwinkambu zondawo yabo yenzeka la nakwi-sections empatha yenzeka la kuyafana nangaphandle yeah so umntu yena onalani ba okay yenzeka kade so umntu onalani ba okay ngama-28 hayi seyifuna yena but for umntu ngaphandle mhlambi osacinga mhlambi ukwenza ubugebengu into azoyenza mhlambi enoske engamdala ke manje abe setrongweni sure funeka like xa usetrongweni ukuze ungadibani nento ezinintsi mani into zizo awufunekanga unxelele yonke into le awufunekanga uba uyatshaya yeke uba ukwazi uba ugide icuba ube nalo liyeke vele ungatshaya qube normal ya ngaza noba leliphi yabo uba uyatshaya vele uyeke okay because into yomtyiwane iqala phaa ecubeni yeah suthanda ukutya kakhulu futhi yabo ngoze umuntu uza kuncama iplate yakhe yakunika ukutya uba yitya phaa abezazi akazuqala nokuxelela mhlawumbi uyazifikela lapho niqombe ya lo bhuti lona uright lo bhuti lona uyandincanya akancanywa ubale ngawe lana akazukuxelela futhi uyosikumana uhletyelwa ngabanye kwalaba hey wena uzibheke wena so xa usetrongweni afunekanga like unxelela into eninzi funeka uzazi uba ya unguwe utya le nto inikwa phaa etrongweni qha ube grand umntu okofarisha into yakhe hayi So wena Grootman uye uzikhuphe kanjani kwimeko ezilolu hlobo andithi mos uyazazi into yoba no man ndile out and ndiyinsizwa and ndiyazenza zonke ezi zinto fika umuntu uqhela kakubi ngoku sokutshintshe notshintsha ukwazi njani ukuphuma kwizinto ezinjeyana uzikhupha njani because nani ndinesure into yoba xa unothando ngade ungambonisa laa mntu xa unothanda okay kwiiway ezinje yawe naGrootman uyakwazi uzikhupha like ngokuziqalela wena uba okay ngoku ba uyakwazi umuntu akuprovoke mhlawumbi uendaphe like uzikhupha ngolwaa hlobo uba ufana nawo wonke umntu awusenala uba okay wena uli-28 ngoku like awuqhelwa masimba yabo like uyafana nawo wonke uzitreata like njengawo wonke umntu yabo so like uyafana mhlawumbi nomnye umntu xa mhlawumbi uxabana nomntu ezazi uba okay uyakwazi uthetha nawe uba man mandingavi kwayila way yam yoba ndili-28 okanye mhlawumbi andoyiki kwatrongo yabo because ba abantu bamangalani uba hayi mna ndakubetha okanye ndiphinde ndihambe ndokubhanintela yayibona ezaa zinto ezinjalo funeka like uyazi uba uyazikhupha kwezaa zinto ezi but ubu-28 bona soze buphume ya umntu angathi hayi ndiphumile sazenza into ezinjeni but ubu-28 bulapha entloko and uba uzobona u-28 lo lapha kum ucinga famba okanye mhlawumbi ndimsuse yabo ndithi okay ndiyamogquma ndiyamsusa u-28 but obu bulapha abuphumi ngoba buhlala bukhona unaphakade yabo unaphakade into edlala lapha entloko leya mhlambe what's the one thing mhlambe apha kuzo zonke izinto zobugebengu obuzenza
Oqondayo bayi. Ndiyazisola ngoyenza laa nto. Yeah. Grootman, undibuze enye wa. Grootman, ndine-attempt ziyi-4. And kweza attempt eziyana ngamamethi. Attempt murder. Yeah. Apha okay akuba kuthiwa mhlawumbi ndandiqabana nemethi okanye abalani boba niyorobha yabo. Qha ke ngoku lo mntu lo uyandilibazisa lo. Ndifuna le nto ndifunayo uyandilibazisa. Yabo. Le ndawo nizoyirobha ne. Ya kule ndawo sizoyirobha. Zilapha ezimethi. Zindawo zohlukeneyo ezi. Ayondawo eyi-1 zohlukene ndawo. Ngoku ndize apha ndizorobha apha ndizofuna eziwe. Wena awufuni undinika like uyaqoshalaza awufuni ndifuna isitixo sovula apha awufuni undinika uze ndikubonise uba nyhani ndi-serious mandibethe kuwe. So zizona zinto endiqomba ndizisola nyhani. Eyi-1 indawo yayingumjita loya but ezi zamamethi bra andiyazi because andinguye nomntu othi mna mhlawumbi kubone xa ndizoya endaweni anganguye nomntu othi okay ndiqale nditshaye kubona abalani okay ndiqale okanye mhlawumbi ndibethe ishot ubone ufune like bendithanda uyenza nje into yam ndisoba. So abantu abanjeya ke la zomfethu ubona amajita nje ubona ufumanisa uba umjita akaseli akatshayi yabo ukenze yabona lo majita ba-wrong lo majita la. Aba bantu benza izinto like besoba no ba-wrong abantu abananhliziyo aba yabantu. So ndiyazisola ngeziya izinto but ke lathi zange mde mhlawumbi caba ndicisha umntu yaba nje zi-attempt. Wonzakalisile. Yabo ndibenzakalisile. But zizona nto endiqomba zizona like zindisebenzayo sometimes yabo but kokwaThixo ke yaba zii-attempt yazange xa baphume imiphefumlo yabantu ya. So umntu kubantu abasebenzayo mhlawumbi kweendawo zenkulu wena lazo uba kufika abantu besithi into ethile mntasenikezela man gqithisa because kuphinde uyifumana oze laa mntu lowa awuyazi uba like ukwephi imeko. Ya bakhona ke ufike umntu etshayile okanye mhlawumbi uthe futhu phayana akathetheleli ba ufuna la ifunayo yabo. Uba ngaba kangqeni noba mhlawumbi akubethe emlenzeni njengokubonisa nje ba akwenzakalise kuba ifuna le serious ayonto encinci ke ukudubula nje umntu emlenzeni la pain le ayinzima kakhulu. So yeah. Okay. No ndiyakuva Groot uyabo. Kodwa ke ndifuna ngoku before sibe siyaqhubeka ndiyayiqonda uba bekumela sifake ekugqibeleni qha ndifuna singekayilibali. Bendicela ukuthi Grootman ngoku ndikunike nje ithutyana elincinci lokuba kubo bonke aba bantu na including abantu uthetha ngabo. Just udlulisa nje umyalezo osenhlizweni yakho. Hence usithi nawe ungumuntu ozisolayo ngeza zinto wazenzayo. Sengisho nakobukeleyo no recognize ba hey yayihlele mina lento uyabo. Just nje umgqithisela umyalezo. We understand ukuba okanye sort of indlela ucela ngayo uxolo anything. I'm giving you that platform ngoku nje just a small space. Okay wona lazo abandazi. Abandazi but into endingayitsho kubo ne uxolo man uxolo like I feel like yayingendimanga lo wana uyabo. Into endingayitsho nje ndingathi uxolo like akhona ininzi endinayithetha but mna ndinanto ethi no man yayingendimanga lo wana kwakuna something nje endingayaziyo man but uxolo. Ayivakela Yeah. yami. Okay, xa sizawuvala ne khawuthi gqaba nje ngale xa uthengise nje lento uyenzayo currently lo msebe le business yakho uyenzayo currently nje gqaba ufumaneka phi kwenziwa njani? Okay mna Grootman no man ndipha kula mihlaba seDanone mna yabo. So yonke nalento ndithetha ngayo ipha eDanone yabo. Yeah ungandibamba ku-TikTok phofu into zam andizenzi phaa ku-TikTok zange ndayenza nangemini eyi-1 like ndi-advertise something naphaa ku-TikTok yabo. But ko-TikTok ndiyafumaneka ngu-Akon 28
Ku Facebook Akon Bangani yeah nje kanjalo Rodman yami. Okay. No. Yeah. Hayi ndiyakuva ke Grootman yami ke. Phambi kuba sibe siyayiqwela siyayivala. Bakhona Akon bapha abasakhulayo abancinci man phaya. You understand? Abasafuna ungena ngoba ubuma abasafuna uthatha icepha lifaka esinqeni. Afaka inshiza emqolo. Bezi AK afuna ba busy. Afuna bagibela phezulu line afuna uyoshaya inyuku. Uyanithola kanjani? Osayididizayo lena noseyiqalile ngokusithetha nje. Bakhona bakhoyo pha. Uyabo ungabacebisa uthini kubo uyabo khona ukuze bakwazi ukuhlehlela la mihlaba bakuyo. No Lizo, mina into engayithetha for amawuth asakhulayo West kwelikapa intwana ezincinci zigibele kwabanyolana abanzima wena Lizo intwana ezincinci setyenziswa ngobhuti omadala makwedini sanusetyenziswa ngobhuti abadala khanimamele aba bakuyo nabantu ifamily yakho utatakho nomamako suphume endlini uhambe estratweni udibane nobhuti ongamaziyo athembise ngoba uza kuthengela uFabiani awugqiba kunika igani asuke athamba odubula abantu because intwana ezikhona ngozinesibini engasaziyo Lizo esibi Brian yo intwana ezikhona and igani ezigcweleyo apha kwelikapa ndiyano bandingathi ziphuma Lamiphi imikhulu 2004 kufika kuyo mapha mina sasihirish igani thina sikhupha imali uhirish igani ungayazi noba lento uzoyenza ngale gani uzayifumana na but ngoku igani eziphathwa apha so ndingathi mina Lizo ma-outhi phumani kwezo zinto man azibuyiseli like akho nto i-right phayana izo-enda apha usetrongweni xa usetrongweni ubomi buyama akho nto eyenzekalayo ushiye nesikolo wesintwana ezincinci kakhulu man 19 years 18 15 years wena Lizo ezibhizi epaphandle ngathi nje abafana abancane babajongena nesikolo man akhona into egqiba uba umntu makaye esikolweni amamele umzali wakhe notatakhe because la bhuti udibana naye phaa estratweni uhamba nge-GTI awuyazi beyakho impilo ethini njengoba yena eza kunika igani uba mawuhambe endaweni ethile ufike udubule wena awugqiba kunike imali engekhoyo yabo yena ufumene imali eninzi ngapha usebenza umntana ngapha and namajita man majita zenzeleni wezenu man amajita amadala maye kusebenzisa abantwana Lizo umuntu bangaba ufuna uzenzela into makazenzele makayekho nawe awunothanda Lizo ilight yakho encinci kuthiwa khona umuntu oyisebenzisayo ngapha uyinika igani ufuna ukuthi la nto i-creator ingxabano musilana wenzima into enzima Lizo elipaphandle yo ayisho Groot mina ndiyakuva man kolo hlobo andiyazi ke kuwe Cadenza usenayo imibuzo ufuna uyiphosa hayi no masibulele nje ithuba nje siphelo noGrootman siyabulela man sure akita Akon masivale ngolo hlobo ke bafowethu bafethu ayisekwandima ndiyangandawo sachophe kunye nani apha beningahambi indetho ke namhlanje benihamba noDr Akon kulayizo ke lo kangani umqathu uncino uJolo Mphangana kulomhlaba walapha ke eNew Wave sivala ngolo hlobo ke bafethu incwadi yeGrootman endala uDr Akon ke apha sithatha ke bafowethu bayena khule kanjani ba kula life ke manje ecrime eqaleni wayiqala yonke lento esemncinci naye engacingi ingathi mhlawumbe khona apha izamsa khona yena yenzela njengoba sele kuba elight then up until wade ngokwayenzela ukuphila wazibona ba kuyanyanzeleka niphile ngalento kodwa ke ubuyile ke eminyakeni wabuya waziqoqa yena wazilungisa wazibeka endleleni ngoku iGrootman endala business zayo engazingeni into ezidibene nomosha kodwa ke unishele naye ilizwi esithi bafowethu cela nibuyisa amanyawo kanye nani nisafuna uqala ungena kula life ayibobomi obiyana bafowethu ndifuna ukuthi ke mina ndinguLizo kangangana niyeke lo way ayikhulisa ibani ayisibani phi bingu New Wave podcast ke ephethe uLizo bana kwethu masivale ngolo hlobo ndithi ke mina masithi qhim siphume kanjena moju danko never end. It's inspirational, educational, conversational.